Zomi TV a hun hun a thapia a kawm a peuh tungah a masa lungdam kong sa ing. Tuni Zogam, Kawlgam bup ah Zomi party khat bek i neih ahi ZCD palai a om theite tawh Kawlgam khuapi Yangon khua sungah tutkhop holimna a nei hi hiam? Kei a min pen Pau Lun Min Thang in ah, Pau Lun cin zong a tamzaw in ah hong sam hi. In ah ka pianna ka nu le ka pa hi leh, ka pa Pum Khua Mang le nu Cing Khan Bung in ah, Cikha suakin, Cikha mah khangkhia in ah, sangkahna tawh kisai in Thuklai Tonzang ah tan 10 ciang kai in ah, college pen Kali College ah first batch kai in, Mandalay Tekatu pan 1995 in ah BSc Physics tawh buaih na ngai. In tulaitaka ZCD ah maw tawh panmun na letna bangci bangin ah ZCD tawh kizom in ah maw tawh, i gam le minam na veina, koici bangin ah hong dingkhia thei na hiam ci zong hong gen thei na. Gen thei mah ning ei. ZCD pen nidangin ei nainganzi ci a launa gam hi manin ah, nainganzi a mian tawh sangin ah kei bang minam le gam a dingin ah kipeipei kha in ah, mun tampi tak kihel kha in ah, a tawpna lamah bangbang i hi hangin ah, ei i hih theihna, i hih zawhna tawh bangmah suak lo ding ahih manin ah, ci-in ah hih nainganzi party thupi sa in, ZNC, a nung lamah ZNC te tawh themthem kizom in ah, tua ciangin ah tua party ti thawng khuan a om tak ciangin ah party bawl kik thei ding ci om tak ciangin ah, tua party ti thawng lutu nia ci 17 lakah na pai in ah, tua panin ah ZCD ah na kihel hi. A bang kum pan a tua hi ci hong gen tel thei hiam? ZCD i phuat pen 2011 no? Sawm kum phut lo cana. 12 a tua kik lo na. 11. Hi na, tua ZCD, ZNC hong phal lo tak ciang a ZCD a ki hi na, tua panin ah, Secretary 2 post of the EC Central Committee ah na kihel kha hi. Lungdam peuhmah hi. Siamah, nang le nang a masa in den a mah bangin ah nong kigen thei diam? Kei ka min bel Cing Ngai Mang hi na, ka pa pen Cin Suan Dal le ka nu Cing Khan Dim hi. Cin Suan Dal ci pen, Mya Uk Cin Suan Dal kici zaw in cin a thei zong tam zaw in. Kei bel ka khankhiatna pen ka pa kumpi nasem ahi mah bangin ah, i Zogam ah pen tan lang ciang kah kha ing, Tonzang kah kha ing ah, tua teng panin ah Mindat, Mindat panin ah Thantlang ah tawm vei kah kha ing, tua khit ciangin ah Mugu hi na, ka khankhiatna pen Mugu le Zangkong hi. Hi na, khat veivei pen ken Kawlpau khawng kong hilh kha ko le hong telsiam in la. Kei pen Yangon Tekadu ah Maha Upadi tawh 2005 in ah, LLM vei ngai ing, international law a dikaina la ing, ena pasal nei khin ing, ta li nei ing, lungdam ing. Lungdam huai peuhmah hi bangin ah maw tawh, nang gam mun tuamtuam te ah na pai kawikawi na te hangin le, na Zomi itna ahi zongin ah, Zomi khat bek, Zomi in ah party khat bek i neih ahi ZCD sungah maw tawh, bangci bangin ah hong lut thei in ah, hong koici kizopkhiat thei na hiam ci zong hong gen thei diam tawh min? Hong gen thei mah ning. Kei pen, nidang a bel, bangci a darai a mate, hi dan a ka lut luat lo hang zong bel, a kisam bang in bang, sanggampa zong thei te pui addict ding khawng hi ta le, a kikham mahmah lai in pan a ko sanggamte mah na maw, ahi thei bang a, i cin ei maw. Panpih in ah, ken bang hang Zomi sungah lut ka hiam cih leh, i Zomi i numeite i dinmun pen, bangci a lift up nuam ing. Bang hang hiam cih leh numei khat ka hih mah bangin ah, i Zogam ah numei pen, tuna zong bel, hi ci ciangin ah kideidan lo hang. Numei le pasal i deidanna pen tamsa in ah numei pen kithusiamsak ing. Numei thu pen thu a kisim lo hi manin ah, i numeite pen bang thu a sim lo hiam cih leh, amau i thusim ding thu pen ken a deih zaw hi ing, bang hang hiam cih leh, nau khat i neih ciangin ah, a nu gil sungah kha kua kipai a, nu tawh kithuah a, pau thei leh nu mah hi a, nu i pattahsa tawh nau pen hong khangkhia hi. Nute pen thupi in ah, nute i dinmun a san ciangin ah naupang tawh a tonkhawm a, a suakkhia naupang i dinmun pen sang dingin lamen ing. Tua hi zong a dik a in mu ing. Tua banga numeite na uplift nop tawh kisai le tua ZCD party i dinmun ah na lutna pen bangci bangin ah kizopna, bangci bangin ah maw taw, kalsuan khawm thei ding cih i nang i gen thei, genkhiat thei dingin ah koici bangin ah nong, a tomin nong gen thei tam? Kei bang bel, ken a dik, a masa party, party pen party lut ding pen. Party lut ding in ah, tua party in ah pen numei ka hih mun ah tua a masa in ah numeite vai hi a. A nih, khit ciangin ah i gam pen khit ciangin ah ko piang kawikawi in ah, i Zogam pen, ken ci leng khantohna lamah a dang tawh i teh ciangin ah, bang ci a, tawmcik zekai sa ing. Zekai sa ing in ah, lampi hi ta leh, mei hi ta leh, nuntakna a thupi pen lampi khawng, mei khawng hi ta, tui khawng pen zong om lo hi manin ah, a makai tuate i a hih theihna ding a makai dingin ah ka kisel ciangin ah, ei le ei i kalsuan theihna dingin ah, i bang ci, gam a dingin ah khantohna ding, ei le ei ci ciang i gam maw, i gam a khantohna ding hong deihsak pen hih ZCD Zomi party hi in um zaw ing. Ka hih manin upna, muanna, lametna, khut kilet ding hoih pen ka sakna tawh ka tel a ka lut hi. Zomi khat ka hih mah bangin Zomi party a lut hi. Lungdam peuhmah ei. Sia Thang Bawi, nang le i lawmte mah bangin ah nang le nang a masa in ah nong kigen thei diam? Gen thei mah ning ei. Kei ka min Pi Mong Lan Thang, ka pa Cin Za Khup le ka nu Ngai Khan Mang hi in ah, 1977 kum May kha ni 3 ni in ah Tonzang ah na piang ing in ah, ZNC bel a pian cil, Tonzang pai cil pek a zong ka pu, Pu Ding Za Suan te in ah a tung zin tung uh hi in ah, kei bel tua lai in kum 12 khawng va pan ing in ah, tua lai a kipan ZNC bel ka lungsim pan a, ka lungsim sungah hong teng gige party khat hi in ah, tu kum 2000 panin ah 2004 sung India gam Bangalore ah Lai Siangtho sang kah, 2004 ka man ciang ka ciah suk ciangin ah, Lamka ka tun ciang Lamka sanggamte, ZNC LA min tawh CNF te i phualpi, tua hun lai-a 2004 lai-a a phualpi uh ahi Camp Victoria ZNC min tawh ka va pai a, ka kikhawmpi ka va kah kha, Chin Consensus Building Seminar a va kah. Tua kong ciah suk cianga Pu Cin Sian Thang kiangah tua lai-a kimuhna khawmpi vai teng khempeuh report pia, tua kipan ZNC tawh a kizom suak. Ina damdam ina ZNC puten zong kei pen mipi tawh kizom nading lamah, information lamah tavuan hong pia uh. Tua ban kei zong ka sep theih tawp, ka siam tawp tawp a ZNC a ding Zomi ta dia na na sem to. Ina 2007 kum Kawlgam ah Kawl phungzite buaina hong om tak ciangin ah, kei zong ka pan theih tawpin ka na pang a, Zopuan mahmah silh in ah, Yangon khua sungah lungphona ka na nei a, a sawt lo in ah, 2007 kum September 26 ni zan in ah, i makaite ahi Pu Cin Sian Thang le Pu Thawng Khua Thang hong matsak uh. Hong matsak uh in amaute gel tungah ka man mahmah na lak uh in ah, hih pa kua hiam ci a hong leizon uh ka zak ciangin ah kei zong ka kihem a, ahi zongin ah ka kihem pah sawtna ciang mukhia veve un ah, 2011 kum March kha 25 ni in ah ka inn pan hong mankhia uh a, tu kum 2015 kum February 26 ni in hong khahkhia pan uh. In hong kimat a kipan bel ZNC sungah na sem thei nawn lo ka hi mai a. In kong pusuak kikte bel bangmah tu ta tu le ta bel tavuan nei nai keng. Ahi zongin ah Zomi le Zogam a ding, party a dingin ah a kisap hun hun in ka kisapna munmun ah a sem dingin bel a kigingsa om den in. Lungdam peuhmah ei, Sia Thang Bawi. Sia Pau Lun, hih bangin ah tu laitakin ah ZCD palai khat mah tawh, hih bangin ah i tutkhop laitakin ah ZCD nang i muhzia mah tawh, tu laitak ah a dinmun tom kimcing in ah nong gen thei diam? Gen thei mah ning ei. ZCD pen tu in ah nung deuh mahmah in ah khawmpi kinei in ah, bang vai zong ah 2015 kum election ah dem ding cih khensatna kinei. A beisa 2010 hun lai in ah zuikaupuai dem lo ding cih ngaihsutna kinei. Tu nau pai ciangin ah bang vai zong ah dem in ah a sungah lut ding cih khensatna kinei. Le NLD hi ta le i kipawlpih cih UNA in ah a tamzaw in dem ding hi manin a dem ding cih kikhensat. Tua in ah tua khensatna dungzui in ah election 2015 a ding in ah, cuten piansen mun tampi tak kibawl ta in ah, a diakdiak in ah Tedim myone, Tonzang myone, Tamu, Kali le Khalkha, tua ciang in ah Alem le Zangkong bang zong Degong Seikhan myone cih bang, party in dem le cih ngaihsutna kinei. In ah a diakdiak in ah a Tonzang myone ka hih deuh hang ei diam, Tonzang myone a ding in ah, tu laitak in ah, nasia tak in ah a zum inn sap phat ding a kipan, tua ciang election ah ong nai zi ci in ah, tu nung den ko teng thum mah va paito in ah vaihawmna kinei in ah, Pasian thupha hong pia ding le i thungetna zong in ah, Zomite in ah nainganzi sep hang in ah, midangte bang in ah a pum sep hi lo in thungetna tawh, Pasian muanna tawh kisem ahih manin ah, Pasian thungetna hong dawng ding a, i dem sawm mesan dan ne i 80% peuhmah hong ding hi ci in ah, lametna a nei hi a. Lungdam peuhmah ei a, Sia Pau Lun. Sia Mah, tua le nang zong tua July kha 16, 17 ah ZCD in ah meeting maw tawh, ong nai hi meeting maw teh. Tua neihna, na va kahna ah, na thangahna ahi zongin ah maw tawh, tua tungah nang i tuah thu le late, hoih na sakte ahi zongin ah, i ti hong en mipite thei dia kilawm na sak thute, kong kim cingin ah nong gen thei dia. Gen thei mah ning. Ka kah, hua tengah khawmpi ah ka pai ciangin ah, i mipihte ka muh ciangin ah thangah mahmah ing. In ah, i mipihte i kisamna, a lunggulhna teuh amau tang dingin ah, a ding a, a kalsuan dingin ah, ka nuntakna, ka kipiakna pen kip sensen. In ah, hi ciangin ah, khat in ah bang om hiam cih leh, i lampite pen sia sa mahmah ing a, nai mahmah. Tonzang le Kawlpi bang pen tai 70 a val bek ahi hang pen, i paina nai tampi tak in ah, a pai i mipihte hehpih mahmah. Bang, Mugu ah a khangkhia ka hih mah bangin ah, Mugu pen ne dong nangawn ah, ka tia lam hi ta leh na teng tung ding mah maw. In ah, i paina pen ol mahmah in ah. Ahi hangin ah, hua teng ka pai ciangin ah, a mawtaw a awk tawh bang tawh a zan tang khawng pen a nai mahmah hang in ah, a tua kei ciangin ah ka lungnuam kei. Hi ciangin ah mei hi ta leh, tui hi ta leh ka muh ciangin ah kisam sa mahmah in ah, tuate, a ngetpih ding mate, ahi a vanpih dingin ah, kei ka si, kei nuntakna ka kisungkhiatna pen, kip semsem sa. Lungdam peuhmah, tua party maw tawh meeting hun sung tengah, bang teng na mukhia a? Ka muhkhiatna pen, i mipihte zong tha ngah, tha lawp mahmah sa ing, in ah, i Zomi party pen nguap mahmah uh, amau zong lunggulh mahmah uh ci muhkhia. Upadi boih, maw tawh upadi sang man khat na hihna tawh, hih tu laitakin ah ZCD kalsuan zia ahi zongin ah, i Kawlgam ki-ukna maw tawh, kumpite ahi zongin ah, bangci bangin ah, khuisi ti saupong tawh kisai ahi phial zongin ah, nang i muhna upadi tawh kisai, hih ci zaw hen la, hih ci kipuah pha leh, ahih kei leh ZCD sungah mahmah a zong maw tawh, hih ci zaw leng ci-in ah na gen nop om hia? ZCD lian bang bel tu-in ah a kilettuai cil hi ing in ah, a sung lut zong bel hi lai kei, a hiang zong bel, ka gen ding hi, puah phat ding ci ka gen ding bel om sa keng in ah, a hiang i Kawlgam i a ci ni ka et ciangin ah, amau in ah, tawngte mi piak ma khuai chai a ci hangin ah, upadi a piak dan hangin ah, ei, amau i ung khenna tampi tak musa veve. In ah, a ci kha upadi zong pen, a puah uh pen, a puah zawh loh an khat uh pen, amau lam panin ah, a dika a lian ding ci-in ah, a galkapte mahmah, i kaihkhiat mateng in ah pen, i Kawlgam pen, ei i deih bangin ah, i hei nading haksa sa in, haksa in te. Ahi hangin ah, ken kei ngaihsutna bang hiam cih leh, amau i upadi, ahi thei lo upadi sung panin ah, a piakkhan upadi sung pan en i gam khantoh nen koi ci lakkhiat zawh ding hiam? Amau i gen Kawlte ci upadi lettalung chia ci maw. Lettalung chia a koihna panin ah en i gam khantoh nading upadi lettalung chia tawh koi ci ngetkhiat zawh dingin i gam a ding koi ci khantoh nading koi ci kalsuan ding hiam ci. Tua pen i ngaihsut dingin ah i hanciam ding sa zaw ing. Lungdam peuhmah, a zenzen in ah ZCD a maw tawh meikuang lui ding, zawhna mei maw tawh, zawhna meikuang a lui zo khat hi zenzen lecin bangci bangin ah maw tawh, nang i mipi le i gam a dingin ah na sep sawm tu laitak a ken a zenzen kei tungah me nong piak uh leh ahi zongin ah ken sep hih ZCD ah panmun ka leh hangin ah i gam le i minam a dingin ah tua bang tua bang ka sem zo ding hi, ka sep sawm hi cih, nang i gelnate nong gen thei diam? Masa in bel lampi bawl masa ni. A nihna in ah, lampi a dik ah sa hi. Khit ciangin ah a nihna in ah bang sa ka hiam cih leh Mahadat a line. Mahadat a line pen i Tedim i Tonzang ngah dingin ah kilawm ka sak mah bangin ah tua pen thupi sa hi. Tua khit ciangin ah tui thupi sa hi. Pello i kalsuan i hih ding, pello i hih ding. Hih dinmun i tun nak a i mipite i telkhiat khat i hih leh pello i hih ding pen i thum pen kipsa pen hi. Tua khit ciangin ah i Zomi, i Zomi i cih pen in ah, census lai-a i Zomi i cih pen in ah kumpite in a timat ong pi uh a, teavuan ah i hih theihna ding tua thupi sa, tua ni ken thupi sa. Lungdam peuhmah, Sia Thang Bawi, tua le nang zong meeting ah va kah thei na hih manin maw taw, tua meeting hun sungah bang thu bang la na pulak thei a, tua sungah maw taw ZCD makaipite tawh bangci bangin ah kikupnate nei cihte nong gen thei dia? Mipi mai-ah bel pulak thei lian mel om kei in ah hun tomin maw. Ahi zongin ah makaite tungah bel ka ngaihsutna a diakdiakin tua NLD te tawh i koici ho ding cih khawng, i mipi a ding, i party a ding, i minam a dingin ah hoih ding a ko pawlkhat bel gen kha ing e, makaite kiang maw. In tua na gen lak a maw taw, TV hong en tuipi gal a omte ahi zongin ah leitung bup mun tuamtuam a om i Zo mipite i hong theihpih dingin ah kilawm na sak bang thu pen a ya le cih hong gen thei dia? A diakdiakin ah tu laitak pen NLD te in ah amau a kizawl mat uh, a kizawl mat ahih ciangin amau tawh kizawl teng i lutna, a makaipa i lutna mun awn ding ciang genkhia uh hi ve maw. In amau genkhiat dan bel ei a bang i party hi leh Pu Cin Sian Thang i lutna mun bek hong awn ding dan uh ahih ciangin, in tua bek hi mawk leh a mun dangah takah NLD tawh bel i lungsim a kibang veve tampi tak a kinai mahmah hi na. Ei zawl ta pen gal i suah khak ding lauhuai sa kai ciang maw. Bang bai zong maw na Kawlgam lam a hat veve le lai teh ei i Zomi party a hat nading nang muh theih nading uh lampi zon ding cih hoih ka sakna na gen ing ei. Lungdam peuhmah in, Sia Pau Lum, tu laitak a ZCD maw taw, Khuaisiti Saupong le makaite dinmun ah maw taw, kua tengin ah panmun len, kua tengin ah a thakin a kipuahphatna a om hiam? Den a, ya, Sia Thang Bawi gen, a siamah nu gente tawh kisai in ah nang bang na behlap nuam maw? Panmun pen nikum October kha in ah conference kinei in ah, tua tengah lephatna om in, tua sungah okatha Pu Cin Sian Thang mah, du-okatha pen Pu Zam Khan Suan in, secretary pen, general secretary pen Pu Gin Kam Lian, secretary 1 pen Pu Zam Za Mung, secretary 2 pen Pu Lang Ngai Khup, le sumkem Pu Kumar in, tua lo a dang teng committee member suak in ah, pai on suak in ah, Pu Song Do Lang le Pu Ngul Khan Dal pen advisor lam a kikoih in, tua 2014 kum October kha tan tua dan a kikalsuan. In tu ciangciang bel tua pen kikhelna om nai lo mate. Kikhelna om sak nai lo. Mei lampi cih, tui cihte maw taw, a masa pen in sephuai na sa hiam? Party cih, politics i cih pen mipi a ding nasepna hi mawk in, mite a tamzawte a ding, i mite a ding nasepna, i gam mite a ding nasepna hi manin ah, a lo thei lo in ah, tua mei lampi tui cihte pen a kisam hi. Tua hi in ah, party in tu laitakin ah en i maban ah i neih minam min tawh kisai bang zong, i naseppi khat hi in ah, a beisa kum in ah census ci in ah, tua tawh kisai in ah na tampi kisem in ah, tua pen a taita khat om lian muk in, ahi zongin ah mailam kalsuan ding le mailam a sepzia ding pen party tungtawn pan bek mah in ah i kumpi in sem ding manin ah, tuate zong i sep toto ding na khat mah hi. Tua hi in ah, bangmah zong ah Zomite in ah i lungsim i picinsak ding le i zaisak ding. Ei pen Chin Pyine bup a ding, Kawlgam a ding in ah, a maphu le a nasem i hi ding, tua pen kei bang tu laitakin ah khangnote le khang a hat laite in ah tua i gen ding thupi sa. I nasep hoih tawh mi in ah Zomi cih hong tel ding, tua thupi ahih manin ah i idea te, i lungsimte zaisak in ah i sep ding, tua thupi sa ing. Tua in ah hih tua ZCD in ah 2015 election Tonzang gam bangah mun li sung, mun li sungah mi pen me khia thei 15,512 bang om in, a Mantit me sanda ne a 7,904 om in, a Mantit me sanda ne sungah 7,608 ci bang om in ah, tua teng i tu laitakin ah i manawh hi in ah, i a hunhun in ah i nasep dan i laihsiam ding le i mipi a ding a maban i khunsate pen mangngilh lo a, kosele teng in ah pankhop ding cih, kei i mimal lungsim le party in zong thupi a sak hi ding hi ci-in ngaihsun ing. Tua tawh kisai in ah, election ciangin a kua teng ding ding ci zong tu laitak dotna tam pen in ah, a ut khempeuh sayan la khawm in ah, tu sung bangin zong phone kisel tam penpen kua teng hi ding hiam ci-in ah, tua kiten teng sayan hong pai khawm teng pen Tonzang gam a dingin ah nainganzi ah gawng sawm a la thei gam i nainganzi lungsim a neite hi. Ahi zongin ah mi li bekin dem ding ahih manin ah tua teng sung panin li bekin dem ding hi cih ka na gen zel hi in ah, tua zong kuamah nong theisiam ding uh. Kua kiten manin kua kituh kei ding cih za lo in ah, kua sung pan mi li in dem ding hi. Ahi zongin ah a dang nga teng pen Tonzang gam a dingin ah nainganzi ah dinmun a la thei, khangno nainganzi a uk le lungsim picing a nei tu laitakin ah, kua bangin ah min a pia thei ta hiam cih zong i theih dingin ah tua kong gen nuam ing. Lungdam peuhmah a, Sia Pau Lung. Siamah, tua Sia Pau Lung nong gen tawh kituakin mate, nong zong meeting va kah, tua sungah candidate mate, ZCD kua tengin me kuang lui thei ding mi bangzah in ah cih te a khiatna taktak ahi nai lo in ah, limlakna ahi zongin ah pulaknate kinei. Tua tawh kituakin ah nang muhna le mate, nang i hoihsak ziate nong gen thei dia? Gen thei mah. Ken a kitel khempeuh, mipite tel khempeuh bel a biakpiakna in ah mi khat i a yichin a nei khempeuh bel a teng hi cih bel maw, bel kha ding in ah. Ahi hangin ah i gam a ding le tu laitakin ah i upadi tawh, i ngaihsutna tawh i tel theih ding le a tua gam a it taktak le ahi zo dingte i tel theih ding. Tua ZCD in ah candidate tuamtuam a neihna munte ah Tonzang Tedim lim gen mahmah hang in ah, tua lo mate, ei mun lo ci ni in ah, Kawlgam, Langkong, Kali, ahih kei leh Khalkha cihte ah zong me kuang lui ding cih kiza in ah mate, tua munte ah a lui thei ding in ah kua teng kua teng in ah, teelna ahi zongin ah geelnate om khin cihte nong gen thei dia? Khalkha pen Santhang in ah ken lui ning ci-in ah, tua kipsak pah maw. Tua in ah Sagaing Taing sungah Kali, Tamu hi. Kali ah zong sehsa om pah in ah, tua ciang hi thei leh ei tamna zong hi veve. Dagon Seikhan myone Zangkong ah zong khat in lui leh ci-in ah, tua zong hi thei ding kilamen. Bangmah zong nainganzi cih pen zawh le lel bek ah kinga lo in ah, i demna hangin ah i hihna, i omna kilang ding ci ahih manin ah, a dang mun tampi tak zong ngaihsutna nei. In tua kusalete sung panin ah, mun dang a pai zo om le zong party in tawsawn in ah hanciampih ding ci ngaihsutna om in, tua gensa teng Khalkha, Tamu, Kali, Zangkong ah Dagon Seikhan myone, hih teng ah pen ZCD in ah, tu ciangciang a lut thei ding mi kinei in ah, tuate pia ding ci ngaihsutna om ta. Lungdam huai peuhmah. Hih bangin ah ei gam ei lei bek hi lo mate, Khalkha, Yangon munte ah zong me kuang lui thei ding ahih manin ah angtang mahmah in ah, Zomi a kici a kuamah peuh in ah hih bangin ah me kuang lui na tiah tha pia in ah, ei minam a ding mah hi, ei a mah hi ci-in ah a kuakua in ah tha pia ni ci. Hih bangin ah i mekuang luisawmna gam mun tualte ahi zongin ah candidate te in mataw hih bangin ah amau geelnate, gualzawhnate a ngah theih nading un ah mimal muhna pan ci ni in ah bang teng kisam pen ding mipi i lam panin ah bang hong cihpih le uh hih bangin ah i ZCD in gualzawhna ngah thei ding ci in ah gen nop ahi zongin ah mipi tungah na kudam nop a om hia Sia Pau Lun? Gualzawhna ngah theih nadingin ah le mipi lampang pan in ah a masa pen ah nainganzi cih pen nasep haksa khat hi in ah a candidate te mahmah in zong hih tawh kisai in ah lungsim piak masak ding, kipumpiakna khat mah i neih masak ding tua thupi sa hi. Tua ciang mipite lampang panin ah nam nih a masa pen ah i tawsawn siamna, support ci ding a, encourage ci ding a, i thapiak siamna kisam sa hi. In ah tua khit tak ciangin ah nainganzi nasep i cih mipi mi tam tawh kithuah ahih manin ah sum le pai mahmah zong haksatna tampi tak om in ah, ei pen i lungsim ah om a kikalsuanpih bek hi in ah midangte nei le sum a neih khit takte nainganzi a sem in ah ei pen sum nei kingak zo lo ahih manin ah sum nei lo pipi mah in ah, zi le ta vak nading te khawng mah zong ne zang in ah nainganzi kisem ahih manin ah, i lungsim tha kipia ni a masa in ah, a nihna mun tuamtuam ah u le nau, nu le pate in ah hih nainganzi sungah hong lut i sanggamte ni khat ni tak ciangin minam ei gam a ding a i zat theih ding mite pen sum le pai mah tawh zong i tawsawn i thapiak kei leh, ei pen i gam a hoih loh tak dungzui in ah kumpi lam pan in ah hih hun, hih na zang hun ci om lo ahih manin ah tua pen nu le pa, u le nau, leitung bup a om Zomi khempeuh in ah i lungsim gawm khawm in ah i pankhop ding tua lunggulh mahmah ing, kei i muhna panin ah. Lungdam peuhmah Sia Pau Lun. Sia mah hih bangin ah mataw ZCD ah candidate khat ahih kei leh meeting ah member khat nong kihel theih hangin ah na angtang hiam? Tua bangin ah na kihel theihna hangin ah mataw nang i lungsim sungah hong suak thu le late mipite theih ding a kilawm a thak in ah mataw, tua na gente ahi zongin ah nong gen nop lai thute nong gen thei dia? Angtang kisa mahmah hi. I mipi i party ZCD in ah minam kusa dingin ah hong kitelkhiat nai lo hang candidate sungah maw, ya tha cia zong ka pa zong pen angtang kisa mahmah hi. I minam a dingin ah kalsuanpih nuam hi ciangin ah i Zo kei cih na pen, i Zomi i cih pen in ah minam pen kumpite in a tih mat a minam a i din nadingin ah i ZCD lo ngal in ah hong makai ding om lo cih pen i mipite in nong theih ding thupi sa hi. Zo minam om mun tuamtuam a om maw, gam tuamtuam a om u le naute in ah i Zomi cia Kawlgam ah leitung a bel a dang a zong bel kithei a tih mat kipiu tan ci maw. A tih mat a piu ni a man a ban zom ding a phu ding pen hih ZCD party lo ngal om lo hi cih pen nong theihsiam ding le Zomi kusa in ah a kalsuan party hi cih nong theih theih ding tua pen nong gen mah. Lungdam peuhmah. Sia Dang Bawi, tua le den ni ah i gen mah bang nang zong candidate khat mataw, tua candidate ahihna banah a zenzen in ah nang i mataw ngaihsutna le kalsuanzia le na tuah thu le late na lungsim sungah kei candidate khat ka hihna tawh ciang na angtangna ahi zongin ah mipi tungah mataw na pulak nop thu le late nong gen thei ve lai hiam? Ahi zong a kim pen nai kei maw. Kei lunggulh taktak a bel gentehna in ah makaite in a kiteelna lut dingin ah hong teel kha uh hi hen la, mipi sungah ka lungsim a sung khia thei ding hi leng bel, Zomi sungah Zomi it kei sang a it zaw khangthakte om sang khangthak a pian nading sem nuam ing in ah, i Zogam bel sep ding tam mahmah lai in kiteelna tawh a man hi kei in ah, kiteelna khit ciangin zong lawm hoih, gual hoih tampi tak i zon theih lai ding kisam mahmah in om hi. I party ahi zong, minam ahi zong maw, i gam i lei i huai theih nadingin ah, Kawlgam a mi minthang khat ahi tua bel musia ta in ah, Dagon Taya in ah, Yantu masi, meisui ta si ci maw, gal om lo, lawm bek om ci hi in ah, Zomite in ah, mite Zomi ngut theih theih nading a, leitung bup American a suah nop mah bang a, mi khempeuh Zomi a suan om nading ei tawh kinai penpente a i phial zong masa pen in ah miten Zomi pen hong namnit lo a, hong kih lo a, hong it ding, amau mahmah Zomi hong suan om nading tua mahmah bawl nuam ing kei bang, ka lungsim tawng a maw. Bangci bawl ding ci bel lampi tampi tak om, khat kia i sep ding lo hi kei, minam bup a i sep ding hi in ah ka lunggulhpi pen bel i sanggam Zomi hong pom thei nai lo, a ut nai lote mahmah in ah, Zomi mah ka suah kei leh hong cih theih nading, Zomi a manlang takah i khan nading maw, minam lianpi i suah theih nading, tua mahmah lunggulhpi pen. Lungdam peuhmah i siamah, a zenzen in ah candidate khat na hihna tawh, candidate hihna zenzen in mekuang lui thei lohna khat bang hi zenzen leh, hih ZCD panin ah bangci na khawl sawm hiam, ahih kei leh bangbang ahi zongin ZCD pen ka sih dong ka dinpih ding hi, ka Zomi, ka mipih, ka minam a ding, ka gam a dingin ah sem veve ning ing ci nang i ngaihsutna tawh kisai nong gen thei dia? Kei pen Zomi hiam, ka minam na sa kei. In a zenzen in mekuang lui theihna bang a ngah lo hi zenzen le cin bang na ci tam? A ngah lo hi leng zong ka minam cih pen i piankhiatna Zomi i hih mah bangin i minam i khek theih loh mah bangin ah ken zong tua pen khek kei na. In bangci bangin ah a nung panin ah na tawsawn sawm a? A nung pan bangci bang tawsawn ding hiam, amau i hih theihna pan ka hih theih tawh pen in ah i lamlak ning in ah i dan kalsuan le i Kawlgam dinmun, i Kawlgam ngaihsutna, i Kawlgam dinmun, i Kawlgam i pianzia upadi pen tua dan i piakkhiat i hih nopna bang hiam, tua i upadi tla talung cia in ah tua sung pan ah koici ngah thei ding hiam, koici kalsuanpih ding hiam cih pen ka hih theih dang in ah a ciang pen. I theih ding in ah, mailam ah census line zong na lianpi kisem in ah, gam lipi gal le a tuamtuam ah te unau ah na lianpi kisem zo. In ah tu laitak i party vai ahih manin ah, mun dang a omte le gam sungah te pen kizop dan i siam ding thupi sa. Bang hang hiam cih leh? Kizop dan i siam ding na cih teh bangci bangin kizop ding ci in ah ZCD lam pan ahi zongin ah aung committee te in ah maw, gelna lampi cihte a om hiam? A diakdiak sum tawh kizopna peuhmah maw, tuate hi thei leh party pen daizai in ah gamdang pan kiu thei lo ci ahih manin ah tua pen, gamdang pan huhna ahih leh en lai khat i hon kul. Tua pen direct in ah ZCD a ding tua a thu ahih hangin ah pen siam kul ding hi. Den in ah, Sia Pau Lung na genna NLD le ZCD tawh thu vaihawm khawm ding, kikum ding cih tawm khat maw tawh na aung i committee te ahi zongin ah tua ten cih tua bang gen kha cin in ah tua tawh kisai in ah bang hangin ah ZCD party hi napi in NLD te tawh kikum kul sese ding hiam cih, nang a kikum theihna thu ahi zong kizopnate nong gen thei dia? Gen thei mah ning in hih NLD le ZCD pen tangthu nei hi in ah CRPP a kipat laitakin ah tua ZCD pan, tua hun tai ZNC pan in ah Pu Cin Sian Thang zong member khat hi in ah Aung San Suu Kyi te Mon pan Sian pan ci bangin ah amau CRPP a na ding khawm hi in ah tua laitakin ah CRPP te in ah Than Shwe kiangah Hluttaw sam in, na sak kei leh ko sam nong a cih takteh, la pia la in ah hih pen thuaksa dingpi khat hi ci in ah Than Shwe in a sawn lo in ah tua CRPP committee teng mansak hi. Tua in ah, tua ahih manin ah tua kipan in ah hih a diakdiak in ah CRPP sung a kigawm khawm NLD te le tu laitak a UNA cihte i mapanna hong kizom to in ah Aung San Suu Kyi in ah a paina peuhpeuh ah Khamtung gam pai lai ta leh, Australia pai ta leh, a gen den pen kipawlpih cihte pen kipawlpih hi ci in ah a gen den a, tua tawh kisai in zong nung deuh mahmah in zong aman election ah CRPP member te mun ah tuh lo ding cih gen kha in, ahi hangin ah a party bupi dinmunte tawh kisai pen en pha ding cih khawm a khat hong om ling leng. Tua ahih manin ah bang vai zong i ngim kibang a, tu laitak i goal a kibang te in ah ei teng kituh a i kihih lunglut sangin ah, ki-awn ahi zongin ah ni khat ni ciang ah i sep khop ding lamah gel zaw leng cih lunggulhna zong om in. Tua ahih manin ah hi thei leh a lem hun hun ah, appointment ngah hun hun ah kimu in ah, amau tawh kiho masa leng cih lunggulhna kinei. Ahi hangin ah tu laitakin bel amau hong demand phial. Amau tawh kiho masa leng na cih teh, a ZCD in amau policy a neisa hi napi-in, amau tawh kiho ma in ah thu le la mah tawh vaihawmsa om kim lai-ah ZC, NLD te in ah tua mun ah va kiho masak nading thu a thupi a sak pen ci ni, ahih kei leh a thubulpi bang hangin ah NLD tawh va kiho sese ding i hiam cih nong gen thei dia? Hi mah, ZNC in bel, ZCD in bel amau a lui zong lui ding a kipai hi. Ahi zongin ah, dena te mipi lungsim a buaisak thei. NLD te na ZCD te tawh kipawlkhawm a, hun khat lai mun ki-awn ding cih zak nangawn a gen uh pen bang hiam cih mipi lungsim a om ahih manin ah, tua pen official a suak thei ding in ah kimu leng cihna hi in ah, a zenzen hong awn a hong awn kei zongin ah ZCD in pen tuni a i dem sawmna munte ah ngah ding cih en hangsan tak kigen ngam hi. I mipite zong tel ta. Ahi zong kusale ding om in ah, kusale cihte zong ei mah hi in ah, democracy vai mah tawh nainganzi a sem tangtang vive hi in ah, a ki-it a kingai vive, ei mah vive ahih manin ah, hih pen party lampang panin ah kihona om zaw leh cih lunggulhna hi in ah. Ahi zongin ah election ah ZCD in ah hong awn uh hong awn kei zongin ah, hih pen i gelsa, i tupsa mah pan kipai ding a, zong Pasian hun a tawh kivualzo ding hi cih pen upna a kinei. A lungdam peuhmah, a cingtakin i kikup khit, i kikup khit teh mah tawh, nang i vaikhak nop i mipihte in hih thei zaw leh, i ci zaw leh, ahi zongin ah nang pulak nop thu le late nong gen thei dia? Ken i mipihte kong vaikhak nop in ah, i Zomi a ding i party hi mah bangin ah, mun, i omna mun a kibat loh hang pen i sisan a i si kibang a, Zomi i minam kibang ahih manin ah, nong hih theih, nong panpih theih a na ciatciat uh ah nong panpih ding un a masa in ah kong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah, a nihna bang gen nuam ka hiam cih leh, i Zogam khantoh nadingin ah ko zong a hi thei mah bangin ah ka hi ding, ka ding ding uh a. Ahi hangin ah no i huhna le no in i Zogam a dingin ah nong din ding un zong, nong huh ciat ding un zong ut ing. A dikah bang mu ka hiam cih leh, i Zogam i pilna lamah a hi thei mah bang, a hi thei bangin ah fund khawng zong un la, sang hi ta leh, a kisam, pilna kisam pen i makaih a nong panpih ding un ah kisam ing. Bang hang hiam cih kisam zah, i Kawlgam hi Zangkong le i khua i pilna kihilhna pen hong kikhai veve a, America no a gam, no na gam uh tawh na teh ding ciang hong na kikhai mahmah ding hi. Tua hi ciangin ah no pen no i theihsa, no i pau ngen cin i na telsa, na theihsa tawh i gam i pil, pinya i lam hi leh cianma i lamah a hi thei banga nong panpih ciat ding tua hong lunggulh ing. Lungdam mahmah ei, Sia Thang Bawi, a banah nang tua bangin ah i tutkhopnate tawh kisai ahi zongin ah nang i mimal muhna, mah tawh mipite tungah na lunggulhnate nong pulak thei dia? Pulak nuam mah hi, lungdam ei. I thugen khat nong piak uh lungdam mahmah in maw. Masa in ah tutung kitelna ah kuakua lut ta leh, ZCD party panin ah kuakua lut ta leh, tha i piak theih ding, tha i piak veve ding, tua hong thum nuam masa ing. Tua khit ciangin hih bangte i ngim, hih bangte i sep kei pen a tel nop ding gen lehang, hih i Zomi TV mahmah Zogam ah i phuhkhiat nop man, mah tawh i Zomi FM mahmah zong i phuh nop man. In TV hong in ah i Zopau hong kipau ding, radio hong in i Zopau hong kipau ding. Tadinsa sim ding Zolai hong hi ding kal ngaklah mahmah ing, tua i pankhop loh hamawh. Ngaklah mahmah hang, tua teng tangtun theih mengmeng nadingin ah pan thei bang ciatin pangkhawm ni ci. Zong nuam ni kei, lungdam peuhmah ei. Lungdam mahmah ei. Sia Pau Lun, hih bangin ah i tutkhop theih ZCD te tawh, mah tawh hong om thei lote hi ta leh, tuni a hong kihel thei Zangkong, mah tawh i Kawlgam khuapi sungah hih bang ei teng tukhawm thei i man lungdam ing. I khawl ma in ah, Sia Pau Lun, nang ZCD tangin ah, ci ni maw, ZCD party tangin ah makaite om thei ta kei leh, i mipite tungah, tuipi gal a omte, mun tuamtuam ah om i mipite tungah na vaikhak nop teng nong gen thei diam? Lungdam ei. Tua hi in ah tuni in ah makaipite a om loh hangin ah, tena ka cih mah bangin ah, Zomi a dingin le ZC a dingin ah i lungsim a kibang hi in ah, kua peuh mun dang a om u le nau a kuamah peuh in ah nong na phawkpih ding uh. Tu laitakin ah nainganzi bangzah tan i sep hangin ah ukna, zaneihna, thuneihna pen Pasian khut sungah om in ah, tua ahih manin i omna a kibat loh hangin ah i nasep khopna Pasian tungah thungetna kiphawk in ah thu i kingetsak ding cih ken tua ngen masa nuam ing. Tua hi in ah ei tapidawte a diakdiak in ah Zomi a tamzaw tapidaw hihna hangin ah hih minam nasepna nainganzi sung i lut tak ciangin ah Pasian tha muang in ah, Pasian Kha Siangtho muang khawm in ah a kilut ding ahih manin, i omna tek pan thu ngetna tawh tha kipia ni cih tua hong gen phapha nuam ing. Tua ciangin ah mihing vive ahih manin ah, cin lohna zong om kha ding hi. Ahi zongin ah tua i cin lohnate kithapiak siam in ah, kibawl pha in ah, thu i kigenpih tak ciang zong constructive ahi thei dingin ah, i kigenpih thei ding tua lunggulh huai sa mahmah ing. In ah koikoi ah om ta leng, koi mun koi mun ah nungta ta leng, Zomi hihna a bei loh mah bangin ah ei teng gawm khawm in ah i Zogam a dingin ah nasem ding i hih manin, tua nasepna a muibun mahmah, a muibun zaw nasepna i sep theih nadingin ah i nainganzi party, i nainganzi makaite i hih theih bang tekin ah tha pia in ah, i hih theih bang tekin ah thungetna tawh zong, piakkhiatna tawh zong i tawsawn ding cih ken hong ngen phapha nuam ing. Tua hi in ah a hoih lo thu i zak leh i mimal ah kigen in ah, a hoih khit i zak khakte le mi theih ding a kilawmte i group te ah gen in ah i kithehthangsak ding cih tua hong ngen nuam ing. I online tungtawn a maw taw thu kizau gente maw taw bangmah zongin ah cih, thutak thuman pen ZCD tawh kisai le ZCD information media pan a kikhah ahi ding a, tua lo thuzau kigente pen na uk loh ding uh zong maw taw, tang pen on tua zong gen ding a. Tua khit teh bangmah zong tuhun teh biakna pawlpi mah zong a zong zong i om mah bangin ah, pawlpi nasem siate maw, huhna maw taw thumna nei nuam ing, pawlpi mite ahi zongin ah siate na hi uh zongin ah maw taw, kipawlna tuamtuam makaite na hi uh zongin ah bangbang nong panpih zong na ding uh na maw, ZCD min tawh a thakin ah huhna maw taw, kuppihna ahi zongin ah sum le pai dena na cih teng thapiakna nong nei na ding uh na thum nuam ing cih khat maw taw nong gen thei dia. Tua teng panpih. Tua hi in ah ZCD tawh kisai in ah tu laitakin ah thu khat peuhpeuh hong ginkhiat leh ZCD info pan a kisuah thu pen ahih leh party laihawm ahih manin ah tua pen a ti hi in ah, tua lo a tuamtuam personal mail ahih kei leh bang hiamhiam, group mail tuamtuam a kikhahte pen nong na uksak loh ding thusia khat om le zong a zenzen tua bang thu hoih lo om a, tel loh lunghimawhna om leh makaite phone tawh ahi zongin ah personal email tawh dong in ah kan ciat sitset khit tak ciangin ah ahi bangbang in ah nong uksak pan ding uh cih tua ngen nuam ing. Bang hiam cih leh tu laitakin ah i group mail zat dan le mi tuamtuamte in ah min khem khawng tawh thu tuamtuam gelh in ah, kisuksiatna, kisukmindaina cih pen om thei ahih manin ah, tua bang thu khat peuh om nak leh mawk heh pah le mawk khasiat pah lo in ah, ZCD EC te ahi zong a kisaipihte personal mail ahih kei leh phone tawh i dot tangtang ding cih tua hong ngen phapha nuam ing. Tua khit tak ciangin ah, tu laitakin ah ka lungsim a om mahmah pen nainganzi tamate in ah Pasian thu tel in ah, Pasian thu sungah Pasian muang a, Pasian nasemte in ah nainganzi tel in ah i kalsuan khop tak ciangin ah i gam ah suahtakna limci, khantohna limci hong piang ding hi cih kei ka upna le tu laitak ka lungsim hong khoih mahmah hi in ah, tua mah bangin ah, siate in zong hih party tawh kisai ah huhna ahi zong, thungetsakna ahi zong, na mimal le pawlpi hunte ah nong neihsak den ding uh tua nakpi tak ngen nuam ing. Ina, dena a pan lamah ka cih mah bangin ah Pasian lo tawh koimah kitung lo ding hi. Tua ina, hih a i naseppihte le i langte pen dawi bia mi a tamzaw ahih manin ah tuate i gualzawh nading pen tuni a siate i nong thungetsakna uh le siate i nong deihsakna uh tungtawn ah kinga ding ahih manin ah siate in ah thungetna tawh panpihna hong pia in ah a hoih lo a om le zong hong bawl pha in ah constructive kipuahphatna a suak thei dingin ah nong genpih ding uh le, a munmun ah i mi i sate in ah a telsiam nadingin ah no zong hong panpih in ah nong huh ding uh cih party tangin ah hong ngen phapha ing. Lungdam mahmah ing. Tuni in ah ZCD party palai Zangkong ah a om thei teng tawh holimna hong en a kuamah peuh tungah lungdam mahmah.